Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang dirahmati Allah, marilah kita simak ceramah dari Ustadz Abdul Somad dengan tema level hijrah yang paling tinggi. Sebelumnya marilah kita bersolawat terlebih dahulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selamat menyaksikan hijrah menuju ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama kita bahaskan dulu makna hijrah. Hijrah itu maknanya meninggalkan kota Makkah menuju kota Al-Madinah Al-Munawwarah, hijrah. Tapi kalau hari ini orang mengatakan marilah kita hijrah, kita nak pindah kemana? Maka kata Nabi SAW, la hijrata ba'dal fath. Selepas Makkah itu diselamatkan, Fathu Makkah, dibebaskan daripada penyembahan berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taut, Naham, la hijrata ba'dal fath. Selepas Fathu Makkah tahun ke-8, maka tak ada lagi hijrah. Jadi kalau ada orang hari ini, marilah kita hijrah. Ya, pagi ini saya hijrah dari Kuala Besut ke Macang. Malam tadi tazkirah di Kuala Besut. Meninggalkan Kuala Besut, sekarang saya di Macang. Hijrah, meninggalkan. Lalu siapa sebenarnya yang hijrah itu? Kata Nabi SAW, al-muhajir, orang yang hijrah adalah man hajara ma nahallahu anhu, orang yang meninggalkan semua yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah orang yang hijrah. Jadi walaupun dia tiap-tiap tahun meninggalkan tahun 1446 tinggal, sekarang 1447, 1447 tahun hadapan kita akan tinggalkan 1448. Sebetulnya dia belum hijrah. Sebab apa? Belum meninggalkan yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa lagi yang dilarang Allah? Kita sudah meninggalkan khamar, kita tak ada minum khamar. Kita meninggalkan, zina, kita tak ada berzina. Kita meninggalkan judi, kita tak ada berjudi. Hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Menurut orang biasa-biasa sahaja itu baik, tapi menurut orang yang amat sangat dekat dengan Allah itu perbuatan yang tak baik. Menurut orang yang biasa baik, tapi menurut orang yang sudah amat dekat dengan Allah itu sesuatu yang tak baik. Apa maksudnya? Banyak perbuatan yang kita sangka tak dosa, tapi sebenarnya dia adalah dosa. Ambil contoh, inni la astaghfiru ila rabbi wa atubu ilaihi. Kata Nabi SAW, saya beristighfar minta ampun kepada Allah mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Padahal Nabi maksum, Nabi tak ada dosa, Nabi suci, Nabi bersih. Kenapa Nabi beristighfar? Hadis ini muskil, problem. Maka dibahaskan oleh para ulama. Kenapa Nabi beristighfar 100 kali sehari semalam? Padahal dia tak ada dosa, tak ada silap, tak ada salah. Rupanya dosa Nabi bukan minum khamar, na'udzubillah, bukan syirik, na'udzubillah. Dia merasa kalau dia lupa sesaat sahaja, dia sudah anggap itu sebagai dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi makna hijrah adalah meninggalkan sesuatu walaupun nampaknya kecil, tapi dia membuat kita jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya sudah hijrah, Ustaz Abdul Somad, saya tak ada buat dosa lagi. Ketika kita mengatakan kita tak berdosa, sebenarnya kita sedang berdosa. Dosa kita apa? Dosa merasa diri kita suci. Orang yang pernah berbuat dosa, selepas itu dia bertaubat, lebih baik daripada orang yang merasa beramal lalu melihat orang lain adalah penghuni neraka. Maka kita ini adalah orang yang pernah berbuat salah, pernah silap, pernah khilaf, pernah melanggar sunnah Rasulullah SAW. Selepas itu kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalau kita tengok dalam sembahyang, dari mula takbiratul ihram sampai kepada salam, dari mula kita angkat tangan Allahu Akbar sampai kepada salam, tidak ada di dalam sembahyang itu doa jauhkan aku dari riba, jauhkan saya dari zina, jauhkan saya dari khamar. Tak ada. Cubalah tengok bacaan solat itu. Tapi dia mengajarkan kita untuk merenung amal yang kecil-kecil. Manakala kita angkat tangan Allahu Akbar, apa maknanya? Orang yang merasa diri dia besar, saya yang paling besar, saya yang paling mulia, saya yang paling hebat, saya yang paling utama. Maka pada saat itu dia sudah berdosa. Maka dia katakan, yang besar hanya engkau saja ya Allah. Allahu Akbar kabira. Selepas itu
walhamdulillahi katsira. Puji. Banyak manusia ini gila sebab puji. Dipuja, dipuji, disanjung tinggi. Maka saat itu kita katakan, yang memiliki segala pujian hanya Allah. Walhamdulillahi katsira. Apa dosa kita lagi? Dosa yang ketiga, merasa diri suci. Orang kalau sudah merasa diri suci, maka yang lain dia tengok kotor. Kalau dia tak berdosa, yang lain penghuni neraka. Maka saat itu kita katakan, wa subhanallahi bukratan wa asila. Tiga inilah yang mencelakakan manusia. Pertama, merasa besar. Kedua, merasa terpuji. Ketiga, merasa suci. Maka tiga ini dibersihkan dalam sembahyang. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kira-kira kita yang hadir ramai di Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang ini, beramai-ramai tuan imam, datuk-datuk, datin-datin, semua yang berhadir jemaah ini, siapakah di antara kita ini yang terkena penyakit yang tiga ini? Pertama, merasa besar. Yang kedua, merasa dipuji. Yang ketiga, merasa suci. Tak ada yang tahu. Tapi kalau ditengok daripada zahirnya, yang merasa mulia adalah Ustaz Abdul Somad, sebab dia duduk tinggi, yang lain rendah di lantai. Siapa yang merasa dipuji-puji? Ustaz Abdul Somad juga dipuji-puji orang. Siapa yang merasa diri dia suci? Saya juga. Mungkin saya merasa diri saya lebih suci daripada orang lain. Jadi sebenarnya yang saya sampaikan ini bukan untuk orang lain, untuk diri saya dulu. Bila saya tunjuk orang, sebenarnya saat itu untuk orang lain satu jari saja, satu telunjuk saja. Yang keempat ini adalah untuk diri sendiri. Jangan engkau merasa diri engkau besar. Allahu akbar kabira. Jangan engkau puji-puji gila dengan pujian. Walhamdulillahi katsira. Jangan engkau merasa diri engkau suci. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Jadi hijrah ini dibagi kepada tiga. Hijrah yang pertama, hijrahnya awam. Hijrahnya orang yang paling rendah. Hijrah meninggalkan syirik, hijrah meninggalkan zina, hijrah meninggalkan khamar, hijrah meninggalkan riba, hijrah meninggalkan ghibah. Hijrah nampak. Tapi ada hijrah yang kedua, hijrah meninggalkan takbur. Tak nampak. Kalau khamar, nampak dia minum khamar. Kalau judi, nampak dia main judi. Tapi judi dulu lah. Dulu orang main judi memang nampak. Sekarang tak nampak. Nampak macam baca Quran. Rupa judi online. Judi. Nampak. Orang yang minum khamar tahu bahwa dia sedang buat dosa. Orang yang berzina tahu bahwa dia sedang buat dosa. Orang yang sedang berjudi tahu bahwa dia sedang buat dosa. Ini hijrah yang rendah sekali. Tapi ada hijrah yang lebih tinggi lagi. Orang yang merasa diri dia sudah beramal, orang yang merasa diri dia paling banyak sedekah, orang yang merasa diri dia paling banyak zikir, saya yang paling banyak sembahyang sunat, saya yang paling banyak pergi ke Makkah setahun 2 kali, saya yang paling banyak. Makanya ada kitab Talbis Iblis. Iblis itu bila dia tak berhasil mengajak orang minum khamar, bila dia gagal mengajak orang berzina, bila dia gagal mengajak orang syirik, dia masuk dari pintu yang kedua. Apa itu? Dia buat orang merasa beramal. Yang pertama ni banyak orang sukses, banyak orang berhasil. Dia tidak berjudi, dia tidak berzina, dia tidak minum khamar. Tapi manakala iblis masuk dari pintu level yang kedua, yang lebih tinggi, yaitu merasa diri lebih mulia, merasa diri sudah banyak amal, merasa diri penghuni surga, merasa yang lain adalah kotor. Pada saat itu, apa kata Nabi SAW? Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, siapa yang dalam hatinya ada sombong, angkuh sebesar biji sawi, la yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, merasa diri lebih saja. Iblis masuk ke dalam neraka bukan kerana digoda syaitan. Tidak ada satu pun ayat, tak ada satu pun hadis yang mengatakan bahwa iblis masuk ke neraka kerana digoda syaitan. Tak ada. Sebab apa? Sebab syaitan dialah induk syaitan. Macam mana syaitan nak goda dia? Iblis tidak pernah menyembah Lata, Uzza, patung, kayu, batu, hantu. Tak ada. Iblis tidak menyembah apapun. Dia menyembah Allah. Lalu kenapa dia keluar daripada surga? Allah Ta'ala bertanya. Allah bertanya bukan Allah tak tahu. Allah Maha tahu. Tapi Allah nak bagi tahu bagi sesiapa sahaja yang tak tahu. Malaka anta takabbara fiha. Kenapa engkau merasa diri engkau besar? Engkau merasa diri engkau mulia, wahai iblis. Apa kata iblis? Khalaqtani min nar
Engkau ciptakan aku daripada api. Wa khalaqtahu min tin. Adam engkau ciptakan daripada tanah. Ana khairum minhu. Saya lebih mulia daripada dia. Iblis dikeluarkan daripada surga bukan kerana minum khamar, bukan kerana berzina, bukan kerana menyembah berhala, bukan kerana perbuatan yang zahir, tetapi kerana perbuatan yang batin. Jadi hijrah kita adalah meninggalkan yang zahir. Selepas itu level yang kedua adalah meninggalkan yang batin. Hasad, dengki, busuk hati, merasa mulia, merasa lebih hebat, merasa banyak amal. Tapi ada yang lebih tinggi lagi, lalai mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala takum minal ghafilin. Jangan jadi orang lalai. Itu maka bila kita, semua gerak kita ini mesti cepat balik kepada Allah. Kenapa dalam Islam ni banyak betul doa. Nak makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Selepas makan, alhamdulillahi at'amana wa saqana. Nak tidur, bismika Allahumma ahya wa amut. Jangan dibaca sekarang, boleh tertidur. Jaga daripada tidur. Alhamdulillahi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Menengok muka di cermin, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Kenapa banyak betul dalam Islam ni doa. Naik kereta, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Kalau orang faham, sebenarnya setiap gerak kita mesti ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah hijrah level yang ketiga. Jadi kalau yang pertama mungkin kita dah tinggalkan semua yang haram-haram. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak ada guna narkotik lagi, saya tak ada minum khamar, tak ada. Kenapa? Sebab tak ada yang jemput saya. Kalau free saya ikut juga. Na'udzubillah. Betul-betul lillahi ta'ala. Level yang kedua, bersihkan hati. Dia tak nampak lagi, dosa-dosa yang tak nampak lagi, tapi dia ada dalam hati. Maka kata Nabi, ala fil jasadi mudghah. Di dalam badan ini ada seketul, ada segumpal, ada sekepal. Idza salahat salahal jasadu kullu. Kalau dia bersih, yang lain ikut bersih. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, yang lain ikut rosak.